Хоёрдохи жэлээ Улаан-Үдын Горький гэһэн бага хороодо хүүгэдые хамгаалгын үдэртэ зорюулагдаһан ялас гэмэ һайндэр эмхидхэгдэбэ. Энэ үйлэ хэрэг «Туяа» гэһэн ТОС-ой, Улаан-Үдэ хотын һунгамал Биликто Дандинович Цыбиковтай хамтын ажаллаһанай туһада үнгэрбэ. Энэ наадан боложо байна. ТОС «Туяа», посёлок Горького. Эндэ зониие суглуулжа, үхибүүдые суглуулжа, спартакиада хэнэ. Спартакиадамнай иимэ юумэн болохо. Шагай наадан, һээр шагаалган, барилдаан, стрельба из пневматической винтовки и перетягивание каната. Ну, үхибүүдэй наадан һайн болохо. Тиигээд ТОС «Туяа» ехэ ажал хэжэ байдаг, жэл бүри иимэ спартакиада үхибүүдтэ, ну, эндэ зонуудта хэдэг. Һайн байна. Ну, би тиигээд лэ депутат тухай энэ округой туһалжа байдаг тоже. «Туяа» ТОС 2017 онһоо ниитын ажал ябуулжа, бага хороогойнгоо ажаһуугшадта заншалта һайндэрнүүдэй баяр ёһололнуудые эмхидхэһээр. Энэ хадаа тон гүнзэгы удхатай, юуб гэхэдэ, буряад арадай баян соёл, онсо өөрсэ ёһо заншалнуудые сахин хамгаалгада ехэ анхарал хандуулагдана. Үндэһэн наадануудаар мүрысөөнүүд эмхидхэгдэхэдээ, буряад ёһо заншалнууд гамтайгаар сахигдажа, үеһөө үедэ дамжуулагдадаг. Мүнөөдэр энэ ТОС «Туяада» ехэ баяр баялжа байна. Энэ үхибүүдтэ зорюулагдажа, День защиты детейдэ зорюулагдажа, энэ наадан хэхэмнай. Энэ нааданда эгээ сула удхань энэ буряад зонойнгоо ёһо заншалаа үхибүүдтэ дамжуулжа, иигээд лэ энэ сурхарбаан гэжэ жэл бүри хоёрдохи жэлээ хэжэ байнабди. Мүнөөдэр иимэ гоё үдэр боложо байна юм даа. Тиигээд иимэ юумэ, ну, ходолдоо үнгэргэдэг бибди. Тиигээд би мастер-класс харуулха ерээд байнаб һээр шагаалганаар. Суглараһан зондоо ехэ баярые хүргэнэб, амжалта хүсэнэб. Мүнөөдэр, юун гэжэ хэлэхэб даа. Ну, соревнованида амжалта хүсэнэб. Эмхидхэгшэдэй үнэн зүрхэнһөө энэ һайндэртэ хандаһанай ашаар энэ үдэр һайн заншал боложо, бага хороогой эдир ажаһуугшадта мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал, эгээл зоной эхиндэ шэдитэ һайндэрэй мэдэрэл бэлэглэдэг. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Тамирай, элүүр мэндын ба гэр бүлын ёһотойл һайндэр. Мэргэжэлтэ тамиршадһаа эхилээд, эгээл багахан гүйгөөшэд хүрэтэр хэдэн зуугаад хотын зон Орешковой нэрэмжэтэ сэсэрлигтэ заншалта «Зелёный марафон» гэһэн урилдаанда гаража, зайнуудые дабаад, нилээд эршэ хүсэ нэмэбэд. Мероприятие на самом деле интересное, масштабное и объединяющее. А почему семьёй? Потому что я на самом деле не спортсмен, но я хотел участвовать. А супруга у меня легкоатлетка. Ей никак нельзя было отказываться, я её заставил. В следующем году обязательно ещё и с ребёнком придём. Подрастёт маленько. Эндэ хүүгэдэй урилдаха тусхай богони зайнууд бэлдэгдэжэ, хабаадагша бүхэн арга шадалаа харуулжа, тамирай һонирхол мэдэрхэ аргатай байба. Шангай һуури эзэлһэн эдир хабаадагшад медальнуудта хүртэжэ, эгээл ехээр дэмжэгшэдһээ, эжы абаһаа халуун альга ташалга угтан абаа. Два мальчика впереди были быстрее меня. С одним я поспорил, кто быстрее, он занял второе место. А я третьим пришёл. Это действительно праздник для всей семьи, потому что здесь и для детей есть развлекуха, есть и для нас, да, интересные события. Ну и, конечно же, это спорт. Спортом мы занимаемся всей семьёй, и зимними, и летними видами спорта. Ну и спасибо Сбербанку, что он нас поддерживает. Үшөө 2012 ондо эмхидхэгдэһэн «Зелёный марафон» гэһэн нэрэтэй хэмжээ ябуулга ёһотойл гэр бүлын мүрысөөн байһанаа дахинаа гэршэлбэ. Эндэ элүүр энхэ ажабайдалда дуратай байлга түрэлхидһөө үхибүүдтэ үгэ дээрэ бэшэ, харин хубиин жэшээ дээрэ харуулагдана. Намсалма Барбонова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.